Faru Dillán. Fiesta de cumpleaños. ¿Estáis preparados para la fiesta de cumpleaños de Antón? Aguardad y no acabe todavía con los gorros. ¡Gorrinos de fiesta! ¡Que guapo, bien! Cuidado, si molláis los gorros van a esgonciarse. ¡Ay, lo sabemos! Juntos vamos todos a navegar y aunque el aire entame a soplar, no nos va a parar. ¡Tachín! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¡No! ¡Guajes! ¡Esgonciasteisme el gorro! ¡Ay, sentimos-lo mucho, Antón! ¡Ya non vos voy convidar la mía fiesta de cumpleaños! ¡Antón! Ya más non debiéremos convidales en xamás a una fiesta. Ay, Antonín, guapo, que te estás pasando. Un cacho y mucho más que me voy a enfadar todavía. ¡Ciguamos la fiesta! ¡Ciguamos la fiesta! Antón, por qué non vas falar con Candela? ¡Hazme una buena idea, Antón! Está bien, bueno. Esos amasuelones. Les amasueles estropearon el mío gorro y la mío fiesta. Está bien, Antón, estropearon el gorro, pero la fiesta peme que no. ¿Cómo y eso? Mira, Muselín también están tomando una fiesta. Mi gallina y Muselín están un poco rarucos, güey. ¿Qué estarán maquinando? Mi gallina, acabo de ver a Oti y no sabe nada. De lo de la fiesta sorpresa para el cumpleaños. Acuérdate de que hasta les grúes tienen orelles. Costóme mucho trabajo en ta mala fiesta y no quiero estropear la sorpresa. Tranquilo, compañero, soy una tumba. Acuérdate, mi gallina, y una sorpresa. ¿Cómo quieres que lo escaezas si me lo dijiste ya 20 veces? Muselín y mi gallina están convidando a todo el mundo a la fiesta de cumpleaños d'Oti. Raitana, non escaezas que hay una sorpresa. No le digas nada a Oti. Con lo que prestenle sorpresas a Oti, tranquilo, amigo. Ninguna palabra. Gracias, Raitana. Vémonos na fiesta. Agora tengo que esnalar. Voy convidar a más gente. Mi gallina, quedes encargado de Oti. Está bien, compañero. ¿Qué hay, Muselín? Cuéntame de qué que non sepa manín. Seguro que no sabes que estás convidado a la fiesta de cumpleaños que íbamos a dar a Oti por la tarde. Non lo sabía. Pero ya una sorpresa, paisano. Oti no tiene que enterarse. Pues ye curioso, mocín, porque el mesmo Oti acaba de preguntarme si tendría que ir muy curioso para la su fiesta sorpresa. ¡Ay, mamina! ¿Ya lo sabe o? Ye broma, rapacín, ye broma. No tiene gracia, paisano. ¿Podíais convidar a la flota cero en sin estropear la sorpresa? Sí, home, sí. Vamos a estar allí con pancartes para celebrarlo. Naide quiere falar conmigo, güey, mi gallina. ¿Qué está pasando? Pues nada que yo sepa, amigo. Dentro un cacho voy a navegar río arriba. ¿Quieres venir? Vaya, Muselín y yo tenemos que llevar el carburante a Yuciabo que faro. Qué pena. Voy a ir solo. Oi, mi gallina, ¿puedo falar contigo un momentín? Siéntolo mucho, chistera. Ahora estoy ocupado. Véote más tarde en la fiesta. ¿Fiesta? ¿Dijiste fiesta, nin? No, dixi, verete después de ir de pesca. Yo sentíte decir fiesta. Muy guapo, mozo. Acabes de estropear la sorpresa. Esto va a prestar mucho a Muselín cuando se entere. Entonces, ¿de verdad que hay fiesta? Sí, pero acabo de estropearla. Claro, rapaz, que hay una fiesta sorpresa en sin la sorpresa. Oti, espera, siéntolo mucho, amigo. Ya sé que estropeé la sorpresa, pero todavía tenemos la fiesta. Sí, pero mira, quita la braera sorpresa. Fundióseme el motor. Menudo cumpleaños. Mi gallina, ¿qué hiciste?
Siéntolo, Muselín. La fiesta d'Oti ya non va a ser una sorpresa. Ya lo sé, soy un mazcallo. Veslo, Antón. Les amasueles nun querían fadiar la to fiesta, ni mi gallina quiso fadiar la d'Oti. Pero todavía estoy enfadado. Antonín, fíu, por qué nun les perdones? ¿Cómo perdonales? Esgonciáronme el sombrero. Non foi queriendo, oh. Prestaríate de verdad que les amasueles non vinieren a la to fiesta? ¿Puedo ver lo que pasó al final con la fiesta d'Oti? Vamos ver. ¿Huellinos? Tienes que creyerme, compañero. Escapóseme la palabra fiesta. Non foi adrede. Acabaste con la fiesta. Ahora voy cancelado todo. Ya está bien, de verdad. Ya me daréis una fiesta sorpresa otro día. E si non lle el caso, Oti. E é que mi gallina non sabe guardar un secreto. Siéntolo mucho, ya te lo dije. ¿Qué quieres? ¿Que me fundan, nin? Non sería mala idea. No sé qué es peor, que me falte un motor o ver cómo vos engarráis. Barco Estrella, ¿cuál es el problema? Tengo el motor estropeado. Y mi gallina estropeó la sorpresa. Mi gallina, ¿pidiste disculpes ya? Mil y milenta veces. Hay que mirar el yao positivo. ¿El yao positivo? Sí, a veces les cosas pasen pa bien. ¿Qué quieres decir? Non tenía ni idea que te iba a regalar a Oti para el so cumpleaños. Ahora ya lo sé. Un motor nuevo. Un motor nuevo. Gracias, capitana. Muselín, non seas setoso. Perdona, mi gallina. Está bien, te has perdonado. Gracias, compañero. Esto non va a volver a pasar, prometido. Ahora traí al cumpleañero para darle el motor nuevo. Lo que iba a ser una sorpresa de verdad y que no tuviera él la fiesta. Eso sí que está bien. No me presta perderles fiestas, sobre todo si son lesbies. Entama la fiesta, no sorpresa, Doti. Saludamos a Oti, el mejor de todos los barcos. Vamos a hacer un Un desfile. desfile, pa' mí. Qué sorpresa tan guapa. ¡Un viva por Oti! ¡Lo más trabajador del puerto! Y el que tiene el motor más nuevo. Estás muy bien, Oti. ¡Feliz cumpleaños! Gracias, Aitana. ¡Que vale! ¡Que vale! ¡Que vale! Gracias a todos. ¡Anda, oh! ¡Tienes de aquí! Eso, eso. Está bien. Lamento mucho descubriros la fiesta que me teníais preparada. Yo llamentolo también. Pero eso no me importa, Muselín. Porque la verdad era sorpresa y lo cariñosos que sois. Y lo bien que vos portáis conmigo. Para mí, esta sigue siendo una fiesta sorpresa. La mejor de todas. ¡Sí! Sois los mejores amigos que tengo. Ahora sí que lo entiendo todo mejor. No hubo sorpresa pa' Oti, pero sí tuvo una fiesta perguapa. ¿Entendístelo? Gracias, Candela. Ahora tengo que falar con les amasueles. ¡Espera, no! Sentimos mucho lo del gorro tuyo. Deixailo, moces, siento les cosas tan dures que vos dixi. Nada más foi un poquillín de agua. Non lle pa tanto. Mira lo que hicieron ayer para ti. ¡Yeah! ¡Una corona de cumpleaños! ¡Pamingo! ¡Para ti, Nin! ¡Feliz cumpleaños, Antón! ¡Feliz cumpleaños! Para ahí la música. Este es el mejor momento de la banda de ¿ya estáis preparados? ¡Listos! A la 1, a las 2, a las 3. ¡Ey, esperáis! Estamos haciéndolo mal, ¿verdad, Ian? Sí, pero ¿qué es lo que pasa? ¿O tenemos lo ensayado? Sí, ¡Ensayamos mucho, pero no estamos a ello! yo ensayé. Escucha y esto. Yo también ensayé, oh. Y nosotros también. Vamos a volver a intentar.
cántalo, ensayémoslo y tiene que no salir bien. A ver agora, a la una, a los dos. ¿Cómo es que suena tan malo? ¿Escucháis? ¿Sentís eso? Suena muy guapo. Eso sí que es música. Suena como los cantares de verdad. ¿Qué hacen los barcos cuando quieren cantar canciones? Oye, nos adivinasteis el pensamiento. Vamos, ver y escuchar. Tanto barco y chalana, tanto buque en el cai, ey, el turullu sonar, el traballo ye duro y nun se va a dar, hey, desai el turullu sonar. Ese debe ser el cantar que Güelu ficiera para el Festival del Puerto Chalana Feliz. Está bien, si nun la quier cantar naide por mí, cántola yo mesmo. Aunque cuando la canto yo suena raro, talmente parece como si tuviese somorriao. Tanto barco y chalana, tanto buque en el cai. ¡Ey, ey, el turullo sonar! Muy bien, amigo. Estás cantando muy bien, con mucho esfuerzo. ¿Quieres que cante más alto? Puedo cantar más alto. Parece que eso no va a ser de gran ayuda. Tanto barco y chalana, tanto buque en el cai. ¡Ey, ey, la... Calla ya, oh, aturúyesme. ¡Qué espanto! Pues fundir un pedrero con esa voz. Mentiroso. Tanto barco y chalana, tanto buque en el cai. ¡Ey, ey, el turullo sonar! Díxitelo. Va, igual fue nada más que una mala entonación. Mientras el Güelu busca un cantante, Oti, el jefe de bomberos, Muselín y mi gallina anden sacando unos trastes viejos del fondo del puerto. Les grúes ya están preparados. Ya podemos entamar. Amiguinos, Güelu, ¿quién quiere ser la estrella del Festival de la Canción? ahora estamos muy ocupados, paisano. Atendéis un cachín nada más, ¿oh? Oye, Güelu, díxome Pipona que necesitabas un barco que cantase bien. Sí, un que cante como una calandra. Pues que deje de buscar, vinimos para la prueba. Meca, non. Güelu, ¿no podéis hacer la prueba en otro sitio? Sí, ya que estamos trabajando, ¿sabéislo? Zambombazos, chalanes, buques, hey, hey, el turullu sonar. El traballo ye perduro y nun se darán. Hey, desai el turullu sonar. Si nun ye el cantar que yo escribí. Claro que non, nosotros amelloremoslo. Yo nun compuse ningún rap, lo que yo ficí foi salsa. Está bien, Güelu, subiremos la ancla. Mira, Güelu, tú non yes l'único que busca barcos cantantes. Vamos ver. ¿Quién quiere ser el próximo? Güelu. Menos risión, rapazos. ¡Hey! Aquí hay un barco que non está trabajando. Espierta, chisterona, espierta. Señor capitán, estoy trabajando, señor, ¿qué? Chistera, prestaríate ser famoso. ¿Quieres decir que no soy famoso ya? Sí, pero ser famoso de verdad. Para eso lo que tienes que hacer es interpretar el mío cantar en el festival. ¿Sentida qué sobre eso? ¿Sobre el festival? Sobre el do cantar. Muy bien, cántala en dos. Tanta chalana y tanto buque hay. Estás cantando ópera, chavalín. Yo y lo único que sé cantar. Ay, pues nun ye lo que necesito. Mejor vuelves a dormir. Gracias. ¿Qué hay, mi gallina? ¿Qué hay, Güelu? ¿Estás muy ocupado ahora? Pues sí, Nunca te sentí cantar. y es que soy un cantante perronero. Güelu, ¿puedo intentarlo? Claro que sí, ¿sabes la letra? Estuve practicando un poquillín. Eso ye lo primero que hay que hacer. Tanto transatlántico, Chalanes. transatlántico y chalanes. Magalla musical. Transatlántico, chalanes y magalla que lanzar. Non, non y non, basura que remolcar. Ay, no soy a memorizar la letra. Yo non soy a topar un cantante. ¿Qué voy a hacer agora? Non voy poder participar en el Festival de la Canción.
Nosotros queremos tocar el nuestro cantar. Préstanos mucho el nuestro cantar. Y yo quiero tocar el mío. ¡Y nosotros el nuestro! Y yo el mío. ¡Cállate un poco! Escuchad, Marisol y Marimar, podemos tocar el vuestro cantar y el de Antón y el de Ocho Patas, pero todos a la vez, ¿no? Y Jan tiene razón. Sí, es verdad, sí, tiene razón. A los barcos. Escuchad eso, y hemos salido cantando el so cantar, vuelven a pispar. Ay, el turullo a tocar. Flota Estrella, llevamos retraso col traballo pa güey. Y culpa nuestra. El güero tuvo cafiando todo el día. Sí, con ese cantar que inventó. ¿Cuál es ese cantar? Tanto barco y chalana, tanto buque en el cai. ¡Ey, ey! El turullo sonar. El traballo ya duro y no se va. Ya podéis el turullo tocar. Ya podéis el turullo tocar. ¡Bien! Estaba buscando un cantante, pero paezme que di con un coriquín. ¿Cantaríais todos el mío cantar en el festival? Claro que Sí, sí, oh. güero. Eso está fecho. ¿Puedo cantar yo también, no? Sí, home, sí. Y trae el megáfono. Todos juntos. Tanto barco y trabajo y tanto buque en el cai. ¡Ey, ey, el turullo tocar! El traballo y el duro y nun se va a andar. ¡Ey! Deixa el turullo sonar. ¿Veislo? Si los barcos pueden cantar en armonía, recaime, la vez de Jan también puede hacerlo. Vamos a entamar con el cantar de Marimar y Marisol. ¿Estáis preparados? ¡Todos juntos! ¡Venga!